Видза оланныд! Эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын, кыдзи быд тулыс, Тувсовъя, Алёна Тувсовъя, а мӧд ногӧн кӧ, паспорт сертиыс Алёна Нестерова, Маршак библиотекаысь уджалысь да нӧшта на коми гижысь. Бур лун, Алёна. Бур лун. Зэв нимыс бур, Тувсовъя, збыльысь. Кыдзи воис тэнад татшӧм мӧвпыс асьтӧ сідзи нимтыны, татшӧм псевдоним босьтны? А кутшӧмкӧ лов шыыс менам, Тувсовъя быттьӧкӧ эм, кор ставыс ловзьӧ, меным весиг шуӧны, мый кывбуръясас тшӧтш жӧ кыпыд лов рыыс тыдовтчӧ. И ме сейчас сійӧс ставсӧ мӧвпалі, и кыдзи эськӧ менам... Дзоридзалӧ. Да. Блогӧ, сійӧ ме блогӧ ачымӧс нимті Тувсовъянас, сэсся быттьӧкӧ ӧні унаӧн менӧ тӧдӧны. Гижася мукӧддырйи сэтчӧ да. Бур. Но вот тэ локтін, медым сёрнитыштны сы йылысь, мый тіян вӧлі зэв ыджыд лоӧмтор, коді йитчӧма коми гижӧдкӧд. Да? Коми гижӧдсӧ миян пасйӧны кутшӧм лунӧ? Май? Вот май, но таво усис май 16-ӧд лунас, коймӧд воскресеньенас пасйӧны. Майнас. И да, збыль, збыль ми. Да, и ті бара сійӧ казьтыштінныд, и вӧчин да, зэв аслыспӧлӧс проект. Вот висьтав та йылысь, мый вӧлі. Збыль, ми тайӧ колян восянь быттьӧкӧ нимтам тайӧ коми гижӧд лунсӧ Коми лунӧн. Мед эськӧ мыччӧдны медбурсӧ, мый миян эм комиясыслӧн. Тайӧ гижӧдыс, и сьыланкывъясыд, и медым кыдзкӧ велӧдны рочьясӧс, коді оз кужны, шуам, да, сёрнитнысӧ коминас. Ми и налы кутшӧмкӧ... Не уна сетыштам, да, не уна сетыштам, мед эськӧ и шуан ногсӧ, да, и ворсӧм пыр, дерт жӧ, миян тайӧ челядьлы библиотека, и миян дорӧ ёна, дерт, ёнджыкасӧ, дерт, локтӧны челядь, да, буретш, бать-мамыскӧд либӧ асьныс, и вот мед налы петкӧдлыны. И ӧтикӧ ми тайӧ нуӧдім коми котыръяс костын сэтшӧм юрвемтыш, да, ми, дерт, сійӧс нимтім квизӧн, ӧнія моднӧй кыв, шуам, да, и Шуда котыркӧд ӧтвылысь буретш нуӧдім, Ӧльӧш Рассыхаев нуӧдысьнас вӧлі. И сёрнитім вот та кыв йывсьыс, сёрни сикасъястӧ лэптім, коми туялысьяс гижӧдсӧ, да, коми гижӧдъяссӧ казьтывлісны котыръясыс челядьыскӧд буретш. И унджыкысьсӧ, дерт, бать-мамыс, да, мӧвпалісны юалӧмъяс вылас, шуам, медводдза роман гижысь, да, либӧ кымын сёрни сикас комияс, да, сідз водзӧ. Но миян вӧлі буретш сетӧма и ичӧтъясыслы мӧвпаланторйыс, шуам, коми нӧдкывъяссӧ, да. Ныв-зон ӧта-мӧд вылас видзӧдӧны, а матыстчынысӧ оз вермыны. Сэсся мед эськӧ кагукъясыс мӧвпаласны, мый эськӧ тайӧ сэтшӧмыс, да. А мый эськӧ тайӧ сэтшӧмыс? А тайӧ вӧлӧмкӧ пӧтӧлӧк да джодж. Но, да. А ме чайта, берегъяс. Да, збыльысь, кодкӧ берегъяс шуис, кодкӧ шуис, мый тайӧ пӧ енэж да ю либӧ му. Либӧ пожӧм да кыдз. Да, да, да. Сы вӧсна мый унатор вермӧ видзӧднысӧ ӧта-мӧд вылас, да, оз вермы матыстчынысӧ. А вӧлӧмкӧ пӧтӧлӧк да джодж. Вот, да, татӧн кагукъясыс вочавидзисны миянлы. Зэв интереснӧ, ме эськӧ бы волі. Да, миян нӧшта мый шуисны бӧрынас уджалысьяс миян, кодъяс кывзісны, эз кывзыны, а коді, ми ведь ӧтик жюриын вӧлім, а найӧ уджалӧны асланыс жюрияснас. Но сэтшӧм гылыда пӧ ті сераланныд, да. А ме сэсся бӧрынас мӧвпала да, збыльысь, вот коми йӧзыс кор чукӧртчӧны, и вот татшӧм збыльысь серам. Гора, да, явитчӧны. Гора. Да, да, збыльысь, сідзи эм збыльысь. А сэсся нин куим лун чӧж ми челядьыслы, коді вот локтӧны либӧ бать-мамыскӧд, да, коді тайӧ быдӧн вермас ворсны. Тайӧ ми медводдзасӧ чукӧртім коми котыръяссӧ буретш, да? А тані быдӧн вермас пырӧдчыны, ми сэтшӧм ворсӧм дасьтім, мед эськӧ миян ведь коми анбурыд вежласис витысь, да, ӧні вот тайӧ витӧд миян анбур, да, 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 ӧнияыс. И ми петкӧдлім челядьыслы вот тайӧ быд анбур сертиыс кутшӧмкӧ дасьтім ворсӧм, и медым найӧс видзӧдласны, да, тайӧ Молодцов анбур, тайӧ Степан анбур, тайӧ и кор сэтӧн кириллица, латиницаӧн вӧлі, да, костас. И мед эськӧ сійӧ видзӧдласны, мыйкӧ сы серти вӧчасны, мыйкӧ мыйкӧ юрас колясны, и медшӧрыс медым вот и тайӧ буретш кор роч челядьыс, да, мед найӧс пырӧдчасны кутшӧмкӧ ногӧн, вот тайӧ коми культураас, коми кывсӧ кыласны. Миян ворсӧмъясыд, воддзаысьсӧ ме вайлі миянлысь ворсӧмтӧ, да, тайӧ «Кык мыктӧ». Вот сійӧ кык мыкнад ворсӧдыштам, медым шуалыштасны коминад. И тайӧ миян ӧні мунӧ на ворсӧмыс. А онлайнсӧ, ми колян восӧ ми ставным олім онлайнын, да, ӧтуввезйын. И тайӧ Коми лунсӧ ми нӧшта мыччӧдім, дерт жӧ, ӧтуввезъяс буретш. Да, да, да. И вот ме шуи, да, кутшӧм ногӧн коми, рочыслы позьӧ шуны. Вот тайӧ миян Антонина Куропаткиналысь. Ми кӧсъям, мед эськӧ и ставныслы вӧлі интереснӧ видзӧдлыны вот тайӧ миян Маршаковка котырас, мед вӧлі интереснӧ видзӧдлыны, мыйкӧ аслыс корсьны. Шуам, вот Антонина Куропаткина тайӧ миян неуна гижыштӧ кывбур, висьт, но нӧшта сійӧ уджалӧ челядькӧд, медым кыдзкӧ шысӧ бура пуктыны. И та чайтӧма нылыс так. Колӧ эськӧ, мед эськӧ и коми шыяссӧ кутшӧмкӧ, миян вӧлі сьӧкыд, да, аддзысьлытӧдзсӧ. Да, миян, да, да, локтасны челядьыд, мунӧны, кыдз эськӧ вот коминас, миянкӧд колӧ мыйкӧ, да, прощайтчынысӧ. Аддзысьлытӧдз вай видлам, шуӧны, зэв сьӧкыд, шуӧны, та. А вот тайӧ сійӧ миянлы буретш петкӧдліс та, да, кыдзи сэн ӧшинь, ӧдзӧс, вот сійӧ та висьталӧ, и ми либӧ дзӧ вылас кывъяссӧ, и менам весиг мыйкӧ, мед гортын тайӧ ставсӧ пукталі, да, ӧтуввезъяс. И Миша, менам ичӧт пи, сылы ӧні 6 арӧс, и сійӧ вот тайӧ Антонинасӧ кывзӧ, пока ме пуктала да вот котырас, да, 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 ставсӧ висьталӧ, сы бӧрыныс буретш мыйкӧ буртор артмис, мися, тайӧ колӧ обязательно. Ага. Отсалӧ. Да, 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 отсалӧ. Сэсся Изьваса челядь миян, Даниил да Таисия Чаплыгина, найӧ буретш уджалӧны сьылысь челядьыскӧд, да, сьыланкывъяссӧ миянлы мыччӧдісны, ми котырын тшӧтш жӧ Изьваса челядьлысь быдса концерт пуктім, и сійӧ ёна жӧ аслыныс босьталісны видзӧдысьясыс, ёна видзӧдісны, и стен вылас босьталісны. Сэсся ворсӧм нуӧдім тшӧтш жӧ, Коми йӧзӧдчан керка сетіс миянлы тайӧ медвыль, тайӧ петасъяс ассьыныс, тайӧ апрель тӧлысся медвыльяс сетіс, и ассьыным ми козинторъяс сэтчӧ пуктім, и позьӧ кодлыкӧ вот талы вичмас козин. Ага. Коді медся шудаыс. Сэні колӧ гижны вӧлі, мыйкӧд йитчӧмас коми гижӧдлуныс, вот тайӧ мортыслы, но унджыкыс висьталӧны вот тайӧ буретш Степан анбуртӧ, коми кывбуръяс гижӧны, и сідз водзӧ, да, коми гижӧдыс, да, и сійӧ кодлыкӧ вот на пиысь вичмас. Да, да, да. И нӧшта сэтшӧм ыджыд мыйкӧнас лои, мый ыджыд петаснас Маршаковка котырас, мый ми тшӧктім коми бать-мамлы аслас челядьыскӧд лыддьыны коми кывбуръяссӧ, висьтавны, мед найӧс велӧдасны медводз. Да, ми босьтім Виталий Уляшовлысь «Ю дорын кӧч небӧг», сэні сылӧн кык строка кывбуръясыс эмӧсь. И мед эськӧ челядьыс велӧдасны тайӧ кывбуръяссӧ бать-мамыскӧд. И висьталасны. И вот дасьтім сэтшӧм ролик. И небӧгсӧ быттьӧкӧ ми мыччӧдім татшӧм ногӧн, челядьыс висьталӧны асьныс. Но тайӧ ме сӧмын куимтор висьтала, мый Коми луннас миян вылас. Сэні миян зэв на уна тор, сэтӧн позьӧ пыравны да видзӧдлыны Маршаковка котырас. А, позьӧ пырны сайт вылӧ? Да, позьӧ пырны и видзӧдны, вот, кодлы мый кажитчас, вот, сьыланыд, унаӧн сэсся ми казялім, мый кор котырас миян гижасьӧны, унаӧн шуӧны, кыдз пӧ эськӧ ӧ шыпассӧ пуктыны, да, вот. А тайӧ ми сразу сюркнялам тшӧтш жӧ пельсӧ, значит, колӧ тайӧ Коми луннад тшӧтш жӧ налы напомнитны, да, висьтавны. И миян лаборатория, финн-угор лабораторияд петасыс эм нин сылӧн, да, бура сійӧ гижӧма, сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн, кыдз тайӧ вӧчны, и ми тайӧ тшӧтш жӧ мыччӧдім миян лыддьысьысьяслы. Клавиатурасӧ шуӧ? Да, клавиатурасӧ, буретш, да, сы вӧсна мый унаӧн весиг и коми йӧзыс, да, да, оз тӧдны, о-ӧн гижӧны, либӧ, да, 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 ноль, ыджыд о-ӧн, да, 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 либӧ ноль, да. Да, и сійӧн и тайӧ и рочьясыслы, и комиясыслы век зэв бур тор, вот тайӧ вӧчӧмторйыс, вот лабораторияын зэв ыджыд удж вӧчӧ, и тайӧ тшӧтш жӧ. И ме ведь ещӧ нӧшта кыи Наста Васильеваӧс, сійӧ вӧлӧмкӧ татӧн комияс, майнад вӧлі. И ме шуа, сійӧ, тӧда, мый сійӧ ёна радейтӧ Молодцоваӧн бӧрсӧ буретш. И ме сылы шуа. Настя, ме, ремарка вообще. Настя Васильева — это Москваса учёнӧй, коді другысь кывлӧма комияс йылысь, велӧдӧма коми кыв асновокӧн. Да, и ӧні сійӧ тӧдӧны став интеллигентнӧй комиыс, кыдз шуасны, да, ну, зэв унаӧн. И сійӧ частӧ волывлӧ татчӧ, и ми, дерт, кыдз шуасны, чуймалам, вот татшӧм морт. Да, збыль, шензям сы вылӧ. Да, но водзӧ висьтав. Да, тэ быттьӧкӧ сійӧ миян комиясыслы пример, да? Да, миянлы пример, да. Кыдз колӧ вӧдитчыны коми кывйӧн, да, кыдзи колӧ пыдди пуктыны сійӧ. Да, збыльысь. И сійӧ, тӧда, мый сійӧ ёна тайӧ радейтӧ Молодцоваӧн бӧрсӧ буретш. И сы вӧсна мый быд шы петкӧдлӧма, да, шыпасӧн. Да, шыпасӧн. И сійӧ миянлы, вот, вӧчис миянлы, видзӧдысьясыслы, да, сэтшӧм лекция сяма нуӧдіс. И ми тшӧтш жӧ котырас пуктім, вот, кыдзи позьӧ гижны Молодцоваӧн бӧрнас, и ӧні ме весиг кужа. Да. И ӧтик, тайӧ кор нуӧдім челядьыдлы ворсӧмтӧ, ӧтикас буретш тайӧ анбурнас, Молодцоваӧн бӧрнас челядьыд тшӧтш жӧ видзӧдӧны, видлӧны гижнысӧ. Мортыслы ведь, миян вот весиг нывъяс, кодкӧд ми ӧтлаын уджалам, да ведь, найӧ шуӧны, сымында торпӧ ми выльторсӧ тӧдмалім аслынымлы, кор тайӧ дасьтім гажсӧ, а мортыс ведь сӧвмӧ буретш сэки, кор выльторсӧ тӧдмалӧ, лыддьӧ, кыськӧ кывлӧ. Вот тайӧ, ме чайта, медся вына торйыс, да, вына торйыс, мый колӧ сӧвмыны век. Да. И тайӧн, дерт, отсалӧ медводз библиотека. Да, торйӧн нин Маршак нима. Локтӧй гӧстяс миянӧ. Да, да. Аттьӧ, аттьӧ, Алёна, мый тэ волін миянӧ талун. И бара висьтасин, кыдзи тіян кыпыда прӧйдитӧ коми гижӧдлысь лун. А ме нӧшта кӧсъя казьтыштны тіянлы, мый талун миян студияын вӧлі Маршак нима библиотекаысь уджалысь да гижысь Алёна Нестерова, Тувсовъя. Став бурсӧ.